No i właśnie, drodzy Polacy, dzisiaj trwa w centrum Charkowa jakaś pieprzona akcja pieprzonych komuchów, które wygłaszają przeciw ukraińskie hasła. Коммунистическая партия Советского Союза. Да. Слобідський політичний салон. Я хочу спитати, ви що, за те, щоб України не було, бо ви комуністична партія? Вона й буде. Так якого провокатора я спитаю? І разом обох них подшедли українці ультраправі націоналісти, які опердаляємо, опепчаємо тих комухов. Але сенс іншим. Вже подшед до комухов і питам, чому у вас нема тут хащів по Катиню? Поняли, да? А за Катинскую резню ничего не пишут? А, за Катынь. За Катынь? Да, за Катынь. Ну, вам дать прекрасные да. Ссылочки, как Илюхин рассказывает. Какая. Да не надо Илюхин, мы уже знаем все. Без Илюхина. То есть за Катынь вы ничего не пишете? Сегодня 70 у фашистов спросите, у фашистов. Мы пишем. Ага. І чи паскудські комухи повіділи мі, і до П'єра повіділи, що то фашистовська акція, провокація була з тим Катинем? Ведза о Катыню. В Катыню убивают. 12 тысяч. А вы знаете, что это была Красная Русь. Территория Западной Украины — это Красная Русь. Это наши русские земли. Вот. Советская власть построила там школы, заводы, предприятия. Выучила этих людей. Шовицькі пси! Біжіть, пси! Чемодан, вокзал, Московія! Чемодан, вокзал, Московія! Чемодан, вокзал, Московія! Пердали эти дурацы! Курва червона! Вот так вот! Пепшоные комуховские сифы трываем и некто выпердали чисто. Власне, что мы поверим для поляков? Пепшоных комуняков на галенч! Наши ведза о Катыню теж ходят в сцены ямальского рурачонгу.